lota bel mate passion fruit nangli amen arjulong tahai po lapen penang an atum labangso lota bel mate bel guti pu ta pu adhek atum ke lapen ajahak atum ke lota bel, English pen ke passion fruit, labangso passion fruit mate lota bel ke jasemet ilitum North East ahavar mate nihang nirep ahavar along ke-ongnei abang ke Arunachal Pradesh arlo henlo lapen kaprek kaprek nihang nirep a-state arlo ta longlang. Ilitum Karbi Anglong arlo anampi ajo ta labangso passion fruit mate lota bel, adhek atum ke bel guti pu kipu ilitum along ta long. Passion fruit mate bel guti athe lahenlo, nanglitum ta lang-ik pame tha labangso athe arlo abo do lapen labangso abo alang mate a-juice kejun ke ilitum e-ok apran aphan mepik, antioxidant lapen multivitamin labangso athe mate alang along chimilangpet dopet kenangji an ke pusi doctor atum kiri katar le atum ke kipu. Si labangso bel guti mate a passion fruit athe lo lapen la rikang jasemet la kejir, lasi lota bel pu. Ahom atum abang lota bel, lota bel pu ke, bel pu ke thepli aphan lo lapen lota pu ke la rikang pinak pusi lota bel pulo. Lapen labangso athe lake ilitum e-ok apran aphan mepik tema lapen ako arvo sitame ilitum akhei atum kecho thek atum kecho him pen mate ok pen ketun chup pu kachethan atum abang ta do, si nelitum cholongle la sitame labangso alota bel ilitum e-ok apran aphan mepik pu henlo lapen amen arjulong sitame ketheklongle atum ake-ong pi doji, thengpi along le pajir ta chok, pajir aling ta chok, non ladak thengpi arong si kejirlo lapen labangso athe lo, ningkreng baritha ta athe do-et labangso athe lapen jasemet athe kepathe apor ke lake barla ahut henlo, barla sitame non singkreng apor, ningkreng apor sitame labangso athe long lapen kecho boron ke lahenlo, ladak acho doji arlo, labangso acho leppo lapen mixie late mixer pen kekoi tame koi ke tame alang kejun henlo labang, laso athe kecho aboron abang ke acho lapen athe nanglitum ketheklong atum ta ke-ong pi dopo. Ante lota bel mate labangso passion fruit lang mepik athe tame ilitum klem thekser asonte labangso lota bel mate passion fruit asai katiki sitame ilitum aphan ali dopikji pu henlo ilitum kachinidam ke. Si pini lota bel mate passion fruit aputhak a-vlog abang la-an le ingtonikok lonang, kaprek apor kaprek a-video pen aputhak chetong thu lonang, te dome thakme.